Guys, yan po mga halaman namin. Yan po. Yan po mga halaman namin. Subscribe to my channel. Yan. Medyo madilim na po. Yan. Yan, may bulaklak na po. Yan pong dalawa. Wala po si Hawaii White sa kabila po. Sa kabilang garden. Yan po. Yan po. Sorry po guys, may nagkukulit po sa akin. Si kuya ko po yun. Yan. Yan po. Yan po, maganda na to. Binebenta namin po. Ito po din. Maganda po to. Pero wag nyo lang po papa-arawan. Yan po si Hawaii White. Ay, white tanglong po. Yan po. Not for sale. Ang cute nito. Yan.